Aciu que casèt sus era Sent Gironesa. E qu'èran a shivau sus un banhe de Valesa. Eh oui. Que n'aviam arredut soent aquerò, eh? Quand tornèc enfin de la guèrra, qu'abitavam aquera maison qu'ei a la plaça de, per damont de la novèla construccion, mès a Jombrèn, pr'amor a l'epòca que construïan cap a Solelh, qu'es pas que les calia deishar entà bestiar. Quand tornèc, qu'èra a fèt com ua lòca, que'u desabilhèren ena cort, mamà e era gran-mair, que l'arrasèren de pèth en cap dab un arrasador, sabes? E dab ua tondusa. A peu, e que heren cramar tota la harda en ua lessivusa, qu'èra plen de pols. Mès se n'arrehec cap. Se n'arrehec cap. Après que se moric, paure, que calec trebalhar un pishic, après que se'n tornèc entà la Mòla un pishic, mès que moric de la misèra qu'avia conegut, de las privacions d'aquera guèrra infernala, que se moric. Non se vivec longtemps.